Tabuk room change khai paikha, hwnkhe tai ordek manwi naharna tongkho. Iko finally light hwnkhe tubuya kho ani light. Iko obtwi hai. Hwnkhe obo hwnkhe ani red, hwnkhe cooler rok tubuya kho, hwnkhe ani bed, abo hwnkhe almari, almari uko ri tonwi rikha hwnkhe o jaga o hwnkhe kunu kwrwi, call khai tongmani. Hwnkhe abo hwnkhe hago hwnkhe tei kaisa red tonwi rwkha. Ko abo hwnkhe o jaga o, o red jaga o hwnkhe chakya hwnkhe o jaga o hwnkhe juta tonwi rwkha. Aswkno guys, tabuk kisa rest khaigana. Tabukno mai chai paio, tabuk hwnkhe kisa thugana. Tangwi khe room rok clean khaikha, hwnkhe ayang ani kitchen rok, kitchen hwnkhe yango kitchen rok clean khaikha, hwnkhe manwi rok ko rakamani belai no lengkha, kisa tabuk hwnkhe rest khai srapsa thugana. Jotono tini hwnkhe ani manwi pura no sok paikha, cooler bo thangwi naharkha phungo, hwnkhe tai uko miya o hwnkhe light kwrwi do, light bo thangwi naharkha. Tabuk hwnkhe kisa rest khaigana naidi ani yak. Miya phuru o red no ang clean khaikha, hwnkhe clean khai phuru abono kisa atwi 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 khe mingkha ta, hwnkhe abo se o jaga o rajakha. Tabuk hwnkhe ekdom yogwi tongkha. Tabuk hwnkhe ani kitchen o phaikha. Ang tabuk oko phanthokno boil khai tongo, mosor bai mix khai chana bagwi. Hwnkhe oro piyaj nakha, hwnkhe tei soyabin mosdeng khai chana bagwi. Abo hwnkhe munani room o phaijak thaichuk oko, thaichuk oko chana bagwi ang no tubui phaikha, hwnkhe mosor bo ang no tubui phaikha. Tabuk hwnkhe swkang som rwui sapik gana, oko som rwgwi kaham khe obono mix khaima poreo mosor rinai do, mosor ekdom kwchak khe. Ang khe mosor hwnkhe belai no kwbang chago, tai mosor hwnkhe belai no hamjago. Tabuk hwnkhe ang mosor rwgwi abono mix khai tongkha. Hwnkhe je o thaichukni kwrwi da khwlai, abono hwnkhe ang last o chana bagwi narwkkha, mane moso yukha hwnkhe chana bagwi narwkkha, hwnkhe tabuk hwnkhe finally khai paikha, hwnkhe taklaini duibar lechu chakha, tini taisa phurungo pai tubui eko ekdom kwtwi bwthai bo kaham. To guys, phung kaham jotono. Tabuk sani khe phung, hwnkhe phungya mane diphor chiring chiring wngwi tongo. Hwnkhe ang tini duphoro thuya tongmani, tongwi manliya, tangwi hwnkhe belai no ani mokol naidi bo muktwi phai tongkha. Ani bagwi ma thusinai. Tabukno kisa reels rok khai paio, hwnkhe mwkhang sukha. Tabuk hinkhe ang kisa thugarana. Tal naidi. O jaga o atwi khe toi dului tonkha hwnkhe toi thanda wngwi tongo. Tai fridge paina nangya. Taisa o jaga o ani eko o red bisingo kaisa tongo toi bottle, abo thanda wngwi tongo toi. O jaga o ri bai atwi khe dului tonkha hwnkhe thanda wngwi tongo do. Abono bo tonnai. Kisa nwngwi nagarana. Atwi khe tong hwnkhe miya phuruni simi miyani uko miya o twi tubumani tini salsa tongnai abo dului tong hwnkhe atwi khe. Thungwi rigarana kisa thuna bagwi. Abo hwnkhe taisani next day ni uko duphuru thaichuk lakchu chana bagwi khaima si do norok chongnai. Mane tamo swk ek, mane din salsa o duibar duibar cha hinwi, abo hwnkhe next day o chama sa norokno phunugo. Tabuk ang bazar thana bagwi ready wngwi paikha. 9ta tamkha hwnkhe bazar o thanai, mai mui to songwi paijak saltang simi no. Muktwrwi se phaikha bwla se dakti. Tabuk hinkhe salthana naikha, 7:23 tamwi tongo, abo se naidi eko salthaya. Chini yango hinkhe pura hor wng paikha. Ang hinkhe tabuk mui songwi tongo, hinkhe kisa phataro nobar kisa misa phai tong bwla, hinkhe kisa nobar rok chagana hinwi aphumani. Aswk dini yagulo kisa misa watwi phaikha naidi, abo bo kwbang ya do, kisisa se eko, kisi misi haino thop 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 khe kwlai tongo, hinkhe biyang ni wngkha jani wngwi tongo, watwi kisa misa kwlai o.